The title of this one, fortunately this week, this one has a title. The title for this one is Inhliziyo. Yeah, so let's get to it. Kwathi koqaqamba inhliziyo, wadandatheka umphefumlo. Yayiliqethala legqiyazana kwezobudlelwane, incasa yothando zange yanambithwa. Umnake kwelam icala ndandinayo intsusana, kuba ke isigqibo ndasigqiba nenhliziyo yam ukuba nguye lona. Ndegangalala ukuyivula kuba kaloku iphuphumele luthando inhliziyo. Sathabatha ithuba sacangcatha kwiyambo yethu yothando sicula igqirha lendlela ngoqongqothwane. Hlala nam sihlalisane, sibonisane, simelane, sithwalisane kule nto siyakhayo. Ngelishwa nangethamsanqa umgama wethu wothando unxathiswe ubutsha bakhe, kungakudalanga kudlule inyanga yesilimela. Ndalimala kwamnyama phakathi kum, ndanqatyelwa kukukhanya. Omnye angathi ubusemtsha usenza amabanga aphezulu thomalala. Xolisa inhliziyo, fudumala. Qengqelekile ke kwabonakala izinja ziyalixhapha, inhliziyo yashiyeka iligwala. Namhlanje ndibamba ndiyeka, ndivuma ndisala, ndibheke emva ndisiya phambili. Ndiba liqhitana, ndiyawuze ndilifuze ilize. Thando uyandikhwaza ndize, ndizinikele ndiyekelele. Ikhala litsho igubu lokuba mandiqaphele. Inhliziyo yam bayenze nyele, ndiyawuze ndilufeze ugqatso lale nyewe. Kumahla ndenyuka kweli hlabathi, kwiingxaki nezisombululo, ebubini nasekuhleni. Amagqabantshintshi ngobomi bam agxininise kwindlela uthando bendilunqwenela ngayo. Yes, thank you.